ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن Хириял районцӀал, нужее салам кьолеб буго Хунза телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. 21-абилеб январь тӀолабго дуниялда бихьизабун буго диналъул къолъун. ТӀоцебе гьеб байрам гьадин кӀодо гьабизе байбихьана 1950-абилеб соналъ Америкалда, ООН-алъул Генералияб Ассамблеялъ гьабураб хӀукмуялдаса хадуб. Аслияб гӀиллаги гьелъие букӀана дуниялда ругел диназда гьоркьоб гьудуллъи бижизабизе букӀине ва цоцазда гьоркьоб бичӀчӀиги букӀиналъе гӀолон. Гьеб байрамалъул девизги буго гьадинаб: «Дин букӀине кколин цолъиялъе гӀиллалъун» абураб. Дуниялда ругел аслиял диналги ккола христианство, ислам ва буддизмги. Гьезда гьоркьобги бищунго гӀолохъанаб дин ккола исламияб дин. Нилъер улкаялда тӀибитӀараб буго кӀиго дин: христианство ва исламги. Аслияб къагӀидаялъ ислам тӀибитӀарабги буго Северияб Кавказалда ругел республикабазда. Нилъеда бичӀчӀизе ккола кинан нилъ хьвадизе кколел мадугьалихъ батӀиял диналъул гӀадамал ругел мехалъ ва кинаб рукӀа-рахъин нилъер букӀине кколебан абун. Нилъеца къимат гьабизе ккола тӀоцебесеб иргаялда нилъерго диналъул ва хӀакъир гьабизе бегьуларо нилъерго гуреб динги. Гьеб батӀияб диналдехун нилъер, ай бусурбабазул букӀине кколеб бербалагьиялъул нижее гӀатӀидго бицана ГӀахьалчӀи вацӀцӀадаб росдал дибир НурмухӀамадов МухӀаммадица. МухӀаммад, бокьилаан гӀатӀидго дуца бицани гьаб нилъер Хунзахъ районалда исламияб дин кинан тӀибитӀар, кида тӀибитӀараб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Исламияб диналъул тарих нилъер тӀубараб Дагъистаналдаго, гьеб буго 13, 14 гӀасруялъул тарих. Щайгурого, гӀемерал тарихалъул гӀалимзабаз бицунеб буго, Дагъистаналде ислам щвеялъул авал букӀанин ГӀумар асхӀаб халифалъун вугеб заманго. Гьеб кколаха нилъер гьаб хӀукуматалъул календаралда рекъанани 643-абилеб сон. Гьижрия тарихалда 22-абилеб сонха. Гьадаб мехалдаго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзаби, гьезда гъорлъ рукӀанин абу Абу Гьурайратги, Салманул Фарисиги, гьелго анила Дагъистаналде. Цингиги хадуси, гьелдаса хадуси букӀана 40-абилеб сон, хадуб букӀана 63-абилеб сон, 115-абилеб сон. Амма 200-абилеб сон гьижрияб, гьеб кколаха 842-абилеб сон, 43-абилеб сон, гьеб мехалда нилъеда киназда лъали Абу Муслим шайхас тӀубанго Дагъистаналда чӀезе гьабуна исламияб динги, живгоги гьанив вахъун чӀана. Цин лъарагӀалъиялда тӀибитӀана доб, хадуб доб магӀарулазул дандчӀейги къуватаб букӀун, дос дагьа сихӀру гьабуна, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул хӀадис бугелъулха, рагъ, гьеб жо гукки бугилан. Цинги дос Индиялдасан цее сверун, гьадин исламги тӀибитӀизабун, кӀудияб аскарги бачун, гьеб мехалда вачӀана цӀидасан Дагъистаналде. Гьеб мехалда доб жив щвара-щвараб бакӀалда дос тован жиндирго амир, наместникха. Гьелги рукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул тухумалдаса ХӀамзатилги ГӀаббасилги, радияллагьу гӀангьума, гьезул наслабазул гӀалимзаби. Цинги бакӀ-бакӀалда довги тана, лъарагӀалъиялда дов щувалъараб мехалда вачӀана магӀарухъеги, гьаниб Хунзахъ чӀей гьабуна. Гьелъулги цо гьитӀинаб жо бицина, ав кӀудияб пилазулги, варанабазулги, гӀемераб кӀудияб аскарги бачун Дагъистаналда тӀаде рачӀунелъул, гьанисан капурзаби данде рахъана додинго кӀудияб аскарги бачун. Гьанже бигьаго гьаб рагъ бергьунарелъи лъаралъул, аз сихӀру ургъана, кӀудияб авлахъалда квенги тӀибитӀана аз, кваналеб хвелги гьабун гӀодов чӀана дов рачӀине рихьараго. Гьанже ав гӀодовги чӀун кваналел ругин, дагьа дов тӀаде рачӀунел капурзабазулги гъира баларищха, къезаризе къварагӀунги, цинги ав лъутана цереса. А аб квен аз гъорлъи загьруги гьабун букӀун буго. Доб аскаралъе кӀудияб нухги тун рачӀунеб мехалда ракъунги рукӀинарищха, доб квенги бихьун, рохун, дода тӀад хурхана гьав. Доб кванаращинав чи, гьевги абула 6100 чи вукӀанин. Киналго хов гьадаб бакӀалда. Цинги кутакалда хӀинкъизеги хӀинкъун, лъутуна адавги, гьададиналан Дагъистаналда нух рагьула Абу Муслим шайхасе. Гьелдаса хадув гьелес доб лъарагӀлъиялда цин чӀезабуна дин, щула гьабуна, хадув магӀарухъеги вачӀана. Гьелдаса нахъе бицунаха гӀалимзабаз, тарихалъул гӀалимзабаз, 500 сон лъикӀа хӀалалъ тӀегьан, щулалъун, мухӀканго диналъул хӀалтӀи букӀанин гьани. Цингиги хаду гьелдасаги жеги 500 сонги, гьеб 700-ял хадули саназ байбихьун бугоха, гьижрияха 700-ял хадули саназ байбихьун буго гӀадатаздеги руссине, зулмуги гьабизе, доб рагӀи битлъараб мехалда, дозда дагьа жеде бокьа-бокьараб гьабизе байбихьун буго доз. Гьединан 500 соналъ хадубахъана гьебги, гье, нилъеда киназдаго лъалаха. ТӀоцебе Гъази-МухӀаммад имам, хаду ХӀамзатбег, гьесдаса хаду имам Шамил, дов рачӀана Дагъистаналда цӀидасан доб исламалъул иш мухӀкан гьабизе. Гьебги букӀана 1240-абилеб сон. Гъоб мехалъго лъикӀа цӀарги буги кӀудиял гӀалимзаби рукӀана дов. Цинги киназдаго лъаларищха кӀудияб машгьураб гъазават АхӀулгохӀда, 1255-абилеб соналъги букӀара. Гьанже гьедина 25 соналъ гьабураб гьеб гъазаваталъул хӀасилалда имам Шамилица дин цӀунана Дагъистаналда. ГӀадаталги тезе гьаруна. Цо хасса шартӀалги лъун, гьеб бакӀалда гурони ракълил къотӀи гьабичӀо гьес. Гьелдаса хадуги нилъеда лъалаха коммунизмалдаса хаду Сайид МухӀаммад ХӀажи, рахӀимагьуллагь, досдаго цадахъ 30-гӀанси гӀалимчи, хаду СагӀид Афанди. Гьанже жакъаси гӀалимзабиги гьадинаван цӀунана аз Дагъистаналда гьаб исламалъул хӀалтӀи. 21-абилеб январалъ тӀолго дуниялда кӀодо гьабулаха диналъул къо. Жиб-жиб бакӀалда гьеб батӀи-батӀи букӀун, жодор-жодор дин букӀун. Нилъер гьаб исламияб диналъулги цоги батӀи диназулги кина гьоркьоблъи букӀин кколеб? Гьаб исламалъулги, исламияб гуреб батӀияб диназдаги гьоркьоб букӀине кколи къагӀида нилъеда авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдаса байбихьара, хадуб халифабазги имамзабазги бихьизабураб буго. Исламин абулеб жоялъул гӀемер магӀна буго. Гьелъул цояб ккола цӀунун рукӀин. Исламалъ бокьараб диналъул, цингиги хӀукуматалъул вакилзабазе, дозул гӀадамазе кьола ракълилаб гарантия. Кида лъагӀан? Бусурбанчиясул къадру-къиматалдеги, боцӀи-малалдеги, агьлу-хъизаналдеги, бищун кӀудияб диналдеги гьез квер бегьизегӀан, чорака квер бегьизегӀан, рагъулаблъи гьоркьоблъи гьабизегӀан. Гьелде щвезегӀан бусурбабаца кинавгӀаги чиясе гьоркьоб букӀине ккола ракълилаб бухьен. Щайгурого, щивав чи вуго Аллагьасул лагъ. Аллагьасул лагъзал рукӀине ккола цунцалъ Аллагьасул лагъзал гӀадинаванха, ракълида. Гьелъие мисалги бачине бегьула цо ГӀумар асхӀаб, нилъеда лъалаха, гьев вукӀана кӀиабилев халифа, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдаса хадув Абу Бакар, досдаса хадув ГӀумар асхӀаб. Гьав вачӀана Иерусалималде, Къудсил абулалдаха. Гьадай щвараб мехалда, какил гӀужги щун, цо асхӀабас как ахӀана. Как ахӀараб мехалда, сер-серун балагьана ГӀумар асхӀаб, как базе гӀадин балагьули. Ас гьикъана доба руги дол христианазда. Нужер гьаниб цо как базе гӀадин бацӀцӀадаб бакӀ бугищилан бихьизабила жидеда. Доз абуна, гьале килиса бугила жидер. БацӀцӀадаб бакӀги бугила, гьенжан щинниги чороклъиги гьечӀила, шаргӀалда данде кколари, гьенжан лъугьайилхъилан. ГӀумар асхӀабас щин абура? Жинца гьенжан как баларо. Жинца банани, жив хӀинкъун вугин, бусурбабаца нужее бакӀ теларин гьенжан как базе. Доб биххизаб мажгит гьабун гури, ас гьабураги гьабун дова жанибан. Дос абуна, цӀияб мажгит базе бакӀ бихьизабилан. Гьадаб бакӀалдаго гӀодов жоги тӀамун доба бана дос как. Дос щиб кьола нилъее? Дос гьадал христианал ругин, нуж бусурбаби гурин нахъе гъечӀо. Дос абуна, дозул ургъелги гьабун, дос жинцаго бачӀо как. Гьединаб мисал гӀемерал руго, жиб-жиб гӀасруялъул гӀалимзабазулги руго, имамзабазулги руго. Нилъер имам Шамилицаги хӀатта бицуна, гӀурусазда гъорлъ рукӀара гьадал кашишалгицин, священнослужителал, гьелгициниги рачӀунани тӀурун имамасухъе, гьасда аскӀоб жиде диналъеги магӀишаталъеги рахӀат цӀикӀкӀараб бугилан абун. РахӀат букӀинчӀебани, дос доздехун кьалги гьабулеб букӀарани, дов рачӀине рукӀинчӀоха. Гьеб буго дир пикру гуре, кинабниги гӀалимзабазул пикру. Дунги гӀалимзабаз нахъе лъун, гьеб пикру дирги букӀуна. ХӀасил, цунцалъ рукӀине ккола хӀалрекъон. Нилъер хӀукуматалда гӀемерисеб байрамал кӀодо гьабула гӀурусазул къануназда рекъон, нилъ ругоха гӀумру гьабулеб светский хӀукуматалдаха. Кинаб гьоркьоблъиги батун букӀун? ХӀукуматалъул байрамал нилъ хӀукуматалда ругехалда дозда дандеги рахъун, довги гьукъун, додинан бегьуларо нилъер. Ну, гьадал байрамал нилъеца абула, бусурбабиги ругелъулха, хӀукумат светский букӀананиги, ХӀукуматал жаниги бусургьабиги ругелъул. Бусургьабаздехун исламалъ абула, нуж тӀоцебесеб иргалда Аллагьасул лагъзал руго. Аллагьасул лагъзаца диналдаса бахъараб жо гьабизе бегьулариланха. Гьаниб байрамалъул бицанани, байрам буго хӀукуматалъул байрам. Диналда хурхараб жо гьечӀелъул гьадулъул. Диналда кида доб хурхуни? Гьадав бусургьанчияс гьадаб байрам гьабулиланги абун, диналдаса бахъараб жо гьабулелъул. Мехтел букӀа, рагъи букӀа, мехтарехалда чиясул даб хӀарчилъ бачӀунаха. Рагъи букӀа, цингиги доб байрам гьабулиланги абун кколарищина исрапал гьари. Гьадаб жо буго нилъеца бусургьанчияс абули бегьуларилан. Цинги жив хӀукуматалдаги вугин, хӀукуматалъул праздникги бугиланги абун, цӀакъго чучу виччан бегьуларха чи. Чи заманалъухъги хӀалалъухъги балагьичӀого Аллагьасул лагъ вукӀуна дов. Гьелъ абу дозда хӀарамлъиялде унге, гьукъараб жо гьаруге, гӀакълуялъ бахъараб жо гьабугейилан. ГьабсагӀат гьеб суалалъул бицун рукӀаго, нилъер гьаниб бугеб жо гъоб, цо-цо улбуца жодорго лъимал риччаларо гъоб, мисаллъи босани, цӀияс сонлъул байрам школда гьабун мехалъ, садикалда гьабун мехалъ бегьулел абунха. Нугъал лъимал рохизе гъобги беццар жо гьечӀищ нилъер динал, гьагъаб бакӀалда щиб хъанчаяс ккол? Гьанже школалдаги, садикалдаги лъимал гьукъи умумузул жиди-жидер иш гьечӀищха? Гьанже доб праздникалъул бицинчӀого дица абилан букӀара, лъимал рохизабизе жиб-жиб къоялъ ккола умумуца. Цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀуна жиндирго дов ясалъув, ХӀасан-ХӀусейн вацалги кванчӀида гӀодор чӀезарун, дов риэдули. Цо гӀалхул гӀарабияв тӀаде вачӀараб мехалда, балагьун хутӀула гьав: «Вагь, аварагида, дуцагищила гьедин жо гьарулел?» Щин абула, жидеца лъимал гьедин риэдуларила киданигийилан. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досда абула, жинца щибха гьабили дуда, Аллагьас дур ракӀалъе гурхӀел кьун гьечӀехалда. Ну, цо къоялъ балагьун чӀогиха лъимал рохизаризе. Жиб-жиб къоялъ гьабе, дагьа гьечӀелъул праздникалги. Цинги дов лъималги ракӀ тӀеренчӀей чагӀи рукӀун дов, гьитӀинаб мехалда гьабураб воспитаниялда рекъараб букӀун дозул хадуб бачӀунеб гӀумруги. Цо къоялъ балагьинчӀого къоялъ рохизаре лъимал. Гьанже дур суалда рекъан абунани, гьеб умумузул жиди-жидер иш вуха. Нилъер гьаб кинабго дуниялги бижар чи, кинав жо чи вуха Аллагьха. ГӀурусазулги вуха жодорго божул чи, жодор цо какал ралел чиха. Гьанже гьагъазул гьоркьоб бухьен бугищ гьагъаб бакӀалда? Нилъеда балъго жо гуро, христианавин абунаниги, жугьутӀавин абунаниги, бусургьабил абунаниги, кинабниги жо бижара, гьечӀелъуса батизе гьабура ТӀадегӀанав Аллагь вуго. Гьанже Аллагьин абулел рагӀи магӀна лъазе бокьанани, доб гӀурусалдеги магӀарулалде переводом бачӀунаро доб рагӀи. Нилъеца бицуна гьадаб Аллагьасул сифатал. ТӀадегӀанавин абунаниги, нилъ рижаравин абунаниги. Нилъеда лъала Аллагьасул буго 99 цӀарги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда буго Аллагьасул бугин 360 сифатги. Доб хӀадис кинабго бицина, пайдаги букӀине гӀадамазе долдасанха. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абун буго, Аллагьасул бугин 360 сифат, щив чи вугонаниги, иманги лъун, гьеб сифаталъ цогӀаги сифат босарав, гьев чи алжаналъ лъугьинилан. Гьеб рагӀарав Абу Бакр асхӀабас абулев: «Я Расулаллагь, жиндилъ бугищал гьеб цониги?» абилан. Досда абулев: «Дулъни киналго ругин гьел сифатал». Гьанже Аллагьин абулел жоялъул сифатал гӀемер руго. Нилъеца абунани ТӀадегӀанавиланги, БетӀергьаниланги, гьебги сифат буго Аллагьасул. Гьанже богин абулел жоги, доз абулелъулха единый Творецилан, единый Богилан. Гьедин балагьанани гьеб цого буго. МагӀна цо буго. Гьанже доб Аллагьиланги абун батӀи-батӀи гьажал сверизабунани, доб мекъаб букӀинарищха пикру? Цинги гьеб бичӀчӀизе кколха. Жесил тӀадруссани нилъ ругоха светский хӀукуматалда. Нилъер ани хӀалтӀул бакӀалги гӀемер руго, нилъее бокьаниги бокьичӀонигиха хӀалтӀизе ккола нилъха, къоб исламалда рекъон хӀалтӀул ругони гьечӀониги. Мисалалъе босани, цо бакӀал жани, кабинеталда гӀодор рукӀун, нилъер бихьиналги рукӀун, цӀуялги рукӀун, ислам диналда ругелги гьечӀелги рукӀун. Гьагъаб жо хӀарам кколищ, нилъее хӀалтӀухъ щвар гӀарац вуго гъобха. Гьагъаб гӀарац хӀарамлъун рикӀкӀунищ исламияб диналда? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, кинабниги бижанщина жо Аллагьасул лагъзал ругин. Бищунго Аллагьасе вокьулин, бищун пайда цӀикӀкӀаравги. Гьанже чиясда хӀукуматалдайин абун, цинги халифаталдайин абун хӀалтӀичӀого тӀубаларелъул, чи вукӀине ккола гӀадамазе пайда бугеб. ХӀукуматалъги гӀадамазе зарал бугеб хӀалтӀи тӀадкъалеб батулароха. Гьанже кабинеталдаги вукӀун, цо хъулухъалда вугениги абун, гӀадамазе пайда босулегӀан замана досие хӀарамлъи букӀинищха? ТӀоцебе суал. ХӀарамаб жо щиб жо? ХӀарамаб буго Аллагьасги гьукъараб, чиясе заралги гьабули, гӀадамазе зулмуги бугеб жо. Гьеб жо гьесулъ гьечӀеб батанани хӀалал букӀинаха. Гьанже суал буго, жинс, ай цунцазе чияр бихьиналги руччабиги цо кабинеталда рукӀиналъул. Гьанже суалдасанго бичӀчӀулеб бугоха, гӀадамазда лъалеб букӀин, хӀарамаб букӀин. ГьечӀищха? ХӀарамлъи букӀуна дов жалго-жалго тӀаде чи гьечӀого рукӀинил абулеб жо. Гьелда хурхун, цо-цо гӀалимзабаз рагӀаби руго, гьаб хӀалтӀулеб кабинет рахазеги рахан, чи жанив вачӀунареб хӀал къараб бугонани, гьеб мехалъ хӀарамаб букӀунила. Цо бугонани. КӀиязе бугонани, кӀиго чӀужугӀаданги цо бихьинчиги, да цӀикӀкӀун гӀадамал ругонани, гьадаб бакӀалдаги хӀарам гьечӀилан буха. Амма кабинет бугонани, бокьараб заманалъ, бокьарав чи нух къачӀого жанив вачӀине кӀолев, гьеб бакӀалда гьеб жо жалго чӀаралъур рикӀкӀинарил араги буха рагӀи. Гьанже доб чара къотӀиялъ бугелъул, жидеего цӀуна-къани гьабизе ккола чияс, къадруги цӀунизе ккола, чӀужугӀаданалъги цӀунизе ккола, бихьинчиясги цӀунизе ккола. Додинаван гьадалда рекъон цӀуна-къан рукӀаха. ГьабсагӀат нилъер ани ругоха полицейский участокги нилъер ани. Нилъер ани гӀемер военныйалги руго, дузда гьоркьо гӀемер гӀурусалги ккола. Гьанже додинан нилъер гӀадамазда гьоркьо долги ругеб мехалъ, цо-цо гӀадамазул букӀун къосал пикруха, дол нилъер диналда гьечӀехъалха, дол рикӀкӀин кколал абур, дол, ну, нахъа цее цун гьолха, бичӀчӀулар чаз, загӀип диналда гъорлъ загӀип гуро чаз, дуца гьелда щил абил? Аллагьасе кинавгӀаги лагъ вокьизеги вокьула. Нилъеги вокьизе ккола инсан. Нилъеца, нилъеда рихунеб жо щиб? Нилъеда рихунеб жо буго квешлъи чиясулъ, гӀамал квеша. Жакъа гьав чи гӀурус чийиланги абун, гьав чи христианав вугиланги абун, нилъеца дов чи нахъеян къазазе бегьуларо. Нилъеца гьадав чи кӀванагӀан нилъерго гӀамал берцинлъиялдалъун вачине ккола исламалде чи. ТӀоцебесеб бищун кӀудияв чиясул дагӀват буго, призывха, просвещение буго жиндирго берцинаб гӀамал. Жинца берцинаб гӀамал бихьизе гьабунани, дов чиясе бокьизеги бокьунани, дов чи христианлъун, капурчилъун хутӀуларелъул. Гьабиха досдехун берцинаб гӀамал. Нилъеда чанги лъала авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасги, хадур рачӀунел халифабазги, имамзабазги гӀемераб дин цебетӀезабиялъ хӀалтӀи гьабуна. Доб хӀукумат кинабго бусургьана гурелъул букӀара тӀубарабго. Бусургьабазда гъоркь букӀана, цӀикӀкӀунисеги аслияги динги ислам букӀана, доба капурзаби рукӀаралъулха. Христианал, жугьутӀал, цинги мажусиял, огнепоклонникал или многобожникалха. Дозда тӀад шаригӀат хӀукму билълъанхъине гьабулаан. Амма хӀалтӀизеги гьукъичӀо, гӀадамазда гьоркьор рукӀинеги гьукъичӀо, шагьаралдаса къватӀир рахъинеги гьаричӀо. Дов рукӀана жубан. Дозие нилъер бусурбанчияс зарал гьабунани, гьев бусурбанчиги наказать гьабулаан, тамихӀ гьабулаан доз. Гьелъ жакъа нахъе цозе бегьулаан нилъеца дов. Кинавниги чи вуго Аллагьасул лагъ. 21 аркъолъ нилъеца цоги нух тӀадруссин абуниги кӀодо гьабулеб диназул къо. Динал гӀемер диналги руго нилъер, дуца щиб гьарил гӀадамазе гьаб къолда хурхун? Гьеб къолда хурхун, тӀоцебесеб иргалда гьезда баркизеги баркула гьебха къо. Цингиги дица гьезие гьариги буго, бусургьаби рукӀайин берцинаб гӀамал-хасият бихьизабулеллъунги, жидерго дин гьабулеллъунги, цинги жидер динги мухӀканги гьабулеллъун, Аллагьас къабул гьабуледухъ ракӀбацӀцӀуго гьабулеллъунги. Нилъер хӀукумат, пачалихъ гьадинаб букӀуниланги абун, светский букӀуниланги абун, нилъее дин гьабизе гьукъун гьечӀелъул, диналда данде рахъине, пачалихъалда данде рахъине батӀи-батӀияб жо ургъулелги рукӀунге. Цингиги батӀи-батӀияб диналъул чагӀи гьоркьор ругилан абун, дол нахъе цолеллъунги рукӀунге, нилъерго берцинаб гӀамалалдалъун диналде гьел ахӀулеллъун рукӀайин гьарулаха дица. Гьаб заманалда руго щибаб диналде дандеги чӀун гӀадамал къосинаризе лъугьарал хасал къукъаби. Гьеб жидеца диналдаги рукӀун халкъалъе зулму гьабулел ругел къосарал гӀадамалги ккола, террористал ва экстремисталги. Гьединал гӀадамал сабаблъун дуниялда хӀинкъулел руго бусурбабаздаги ва гӀолеб гьечӀо гьездехун божилъиги. Гьеб пикруги букӀунеб буго исламияб дин лъангутӀиялъ. 21-абилеб гӀасру ккола кутакалда лъай гӀемераб ва хадуб лъугьани кире ракканиги лъай щвезе рес бугеб заман. ГьитӀинго лъималазда дин щиб кколеяли лъазе букӀиналъе гӀоло рагьарал руго мадрасалги ва исламияб лъай щвеялъе цӀалулел бакӀалги. Гьелъулгицин бицинчӀого, Россиялъул гьекьеялъул министерствоялъ 2016-абилеб соналъ бахъараб указалда рекъон, Россиялъул школазда кьезе байбихьана диналъул дарсал. МугӀалимзабазул рагӀабазда рекъон, гьебги буго кутакалда пайдаяб дарс. ГӀун бачӀунеб гӀелалда бацӀцӀадаб дин лъазе букӀиналъе, жалго мекъи-нухде ккечӀого хутӀизе рукӀине ва рухӀияб тарбия щулалъизабиялъе гӀоло кьезе байбихьараб дарс. Гьале, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ баркала, лъикӀ рихьизе хъван батаги, хабарал лъикӀал рагӀаги.